Selop lepas, Bang. Pilihlah, Bang. Kak, pilihlah, Kak. Belanjo. Iyo. Abang nak cari apo, Bang? Hah? Bang, nak beli apo, Bang? Belanjo, cuma padang belanjo. Kak, nak cari apo, Kakak? Pedang, mano pedang? Pedang tu di depan, pedang. Tahu, tahu pedang, tahu? Ah, pedang. Ini ada pedang ni? Idak? Ah, cari apo? Cari apo? Panah, panah. Mbak nang itu. Tempat ini? Iya. Iya. Ini? Iya. Berbunyi itu. Ya, ada dak yang main sikat lagi? Nanti ada sikat dua lagi. Om yang kemarin, yang Om Bi. 25. Habis. Kagek dulu, cari dulu untuk kakak abang yang mano? Ini. Untuk kakak yang mano? Di, abang disuruh beli ini oleh om yang kemarin. Tentara itu? Iya. Ya, carilah. Disuruh. Abang juga cari, Bang. Eh, Kak, kakak. Berapa duitnya? 25, 25. 40 duitnya. Pakai apa ini? Nanti pakai apa-apa. Nanti pakai apa-apa. Carilah lagi yang lain. Abang nak cari apa? Kabit sosok, Kak. Ini pistol ini. Berapa? Bunyi-bunyi tapi. Berapa? Bunyi-bunyi kan 40 ini. Pakai baterai. Oh, berbaterai. Iyo. Carilah lah yang lain, Bang. Hah? Ini. Nah, yang itu, Kak. Oke. Nah, sama ini. Nah, sama ni, Kak. Ini, Kak. Nah. Berapa? Harganya 27. Mobil. Tidak apa-apa. 27. Berapa peluru? Dia peluru ini. Beli itu be samo. Ambek duitnyo di jok, Kak. Ini dah. Nah, idak nak samo abang? Samo kakak, idak? Pengen yang ini. Yang mano? Ini. Ini tolong om yang kemarin. Dio nak jadi tentara, nah. Dana habis. Lihat, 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 lihat. Kenapa apa ini? Katik bunyi bae itu, Bang. Bukan. Kakak Abid tu pakai ini, Kak. Pakai gerakan itu, Kak. Pakai peluru itu. Shotgun ini. Oh, shotgun.